d tamurt n tarwa-s, d tin ara d-afen warraw n warraw-nneɣ, ad tt-bnun, u ad ilin am leǧnas neɣ xir n waṭas n leǧnas, imi Iqbayliyen, aɣref aqbayli d win yessnen lḥerma, d win yessnen azalen i s ara yeddu, d win yettqikat walant akk s timmad-nsen belli nezmer nesselḥu tamurt. Tanemmirt i wid akk iqedcen, i wid d tid iqedcen ɣef waya, armi d imi d-iḍra waya, deg wayagi nekkat, ad s-iniɣ i Mass aneɣlaf amenzu, Ḥanafi Ferḥuḥ, tanemmirt i leqdic-ik, tanemmirt i unabaḍ aqbayli, tanemmirt i yimḍebbren n lMAK akken ma llan, tanemmirt i wid akk yellan d imcewwar deg yimḍebbren-agi nekkat. Tamurt taqbaylit, ad asen-nini tanemmirt i wid akk i d-yefkan tayet, xas ma llan wid yettɛeggiḍen mgal-nneɣ, mi tamurt taqbaylit teṭṭef di lḥerma-ines, ɣas ad d-awin iberraniyen ad lḥun deg iberdan, ɣas ad d-suffɣen tarwa-nneɣ ar iberdan, i wakken ad d-inin belli d Izzayriyen i llan. Amek? Imi ara ɣ-neqqen ur ɣ-ttun ara, ur ɣ-d-qqaren ara belli d Izzayriyen i nella. Timecki d ayen neffeɣ-asen afus, negzem-itt gar-asen. Tura kan teɣli-d leḥmala.